Абайлуун кинигер белайгарага голос бирек бер сергектик буланаста. Манны рыхат куттак ычат мустан сергек истечилерге истин хирек көрөчүлөргө ырыалыкта күндөрүн белектетилер. Сейли биги корреспондент материалыгар. Бирек бастыгы каналга көстөр голос күрөк условиятынын барда. Ол курдук бастыгы түйүмө кас бирди кыттачынын наставниктер көрбөккө элиттилер сөбүлөбүт голостарын таллылар. Эккис түйүмө ка конкурсаннар дуэтинен ылдатылар. Жаманна көһүнне талбаталан кыргыттар олаттар сахалы нучалы омукту кытта ыллан көрөчүлөр куттарын туттулар. Тас көстүү имидж имигес туттуу хапты наставниктер талаларыгар улахан толкуй боласырыттан. Үйүз долгутуулаах тулга финалга таксыбыт ырыгыттар бээбелерин икки ардыларга келиштилер. Эмие долгутуулаах өрө күлүүлээх тыңаһына келси. Үч недели үч суббот аксыныдырлыбыт күрекка зал ээ тогору көрөчүнен толла. Анан ыгылжаатчылар өйбүл бөлөктөр тогоруга муннулар. Голос биремие кайкатынан кырдык да күчтээх коластаах истин ээлээх ырыылаах Алина Потапова ылан тарияччилер олоктообут анал биристеринен карчынан биремиенен наградыланна. Бөхөлөк бүтегертерилебит саңа проектка Джон Куластагынын бастыкы местине ылбыппыттан наха долгуйдум, наха сөхтүм, кыйымден ханабатагым. Онун улахан мактылбын тердемете доготтор бар, күннери түннери бегини кытта теңе болбут наставник бүтегер. Айталина Унароваға. Ити курдук ырыны аргыс оңустубут эдер ычат ылан тоян үерин көтөн элбакка үеринен ситихи жол соргу аргыста алыпта ыры брахнигин белектетилер. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.